kun se on nyt ennast täissitut, siis tea, et me tapame su ära. Kakaeta on. Kunagi, Frodo Baggins. Sa saad aru, miks? Miks ei tohi sittuda? Paneme Gandalfi konad kodusse. Mida? Sinul on Tele2, mitte minul. Tohib, ma sügan su varbaid. Minu armsaid varbakesi või? Tahan. Gluti-gluti, Frodo. Kurekati retseptid Bilbo kogumik. Lihtsalt lambist käsin sital ja üks päev metsas ja... Lapsed! Ärge sittuge linna! Issi! Issi! Tule pois! Meie situme nüüd põõsa all. Kes see siin muu kotti sügab? Et see, et sina, Jaanus. Ja. Paadapaadi, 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 paadapaadi.